Суорун Омоллоон Мүкэ хайдах муммута Мүкэ уол биирдэ хонууга сибэккилии сылдьыбыта. Арай биир сибэккиттэн сүрдээх үчүгэй дьүһүннээх үрүмэччи көппүтэ. Мүкэ бу үрүмэччини тутан ылаары эккирэтэн барбыта. Үрүмэччи туттарбатаҕа. Кинилэр тыа саҕатыгар тиийбиттэрэ. Тыа саҕатыгар тиийэн Мүкэ үрүмэччитин букатын да сүтэрэн кэбиспитэ. Кини ол-бу диэки көрүөлүү турбута. Ол турдаҕына талах төрдүттэн туох эрэ чабыгырыы түһэн баран сүүрбүтэ. Көрбүтэ моҕотой этэ. Моҕотой бурук дии-дии туой сотору-сотору тохтоон Мүкэни одуулаһара. Мүкэ моҕотойу маһынан охсоору батыһан испитэ. Оттон моҕотой хараҥа ойуур иһигэр киирэн эмиэ сүтэн хаалта. Мүкэ моҕотойун сүтэрэн баран толоон диэки эргиллибитэ. Ол истэҕинэ арай тыас тилигирии түспүтэ. Өйдөөн көөртө арбах анныттан кус сүүрэн эрэрэ. Бу кус икки кынатын сыспыт этэ, бааһырбыт, табыллыбыт курдуга. Мүкэ бу куһу тутан ыларга санаммыта. Кини куһу эккирэтэн ыһыахтатан баарта. Куһа туттарыахча туттарбатаҕа, туой сиирэ-халты харбатан испитэ. Онтон куһа көтө-көтө түспүтэ. Мүкэ кыһыйан өссө күүскэ сүүрэн биэрдэ. Онуоха куһа өрө көтөн тахсан мастары быыһынан, тыаны үрдүнэн бара турбута. Мүкэ тыа ортотугар соҕотоҕун туран хаалбыта. Кини дьиэтэ хайа диэки баарын билэр этэ. Сэрэйэн, сирэйин хоту баран испитэ. Баран испитэ да тыа бүппэтэҕэ. Оҕо муннум дии санаабыта, сүрэҕэ баллыгырыы түспүтэ. Ол да буоллар кини барарын кубулуппатаҕа. Онтон арай эмискэ толоон саҕатыгар баар буолбута. Ханнык эрэ ыаллар көстөллөрө. Мүкэ бу ыаллары билбэтэҕэ. Кини кутталыттан ытаан, хараҕын уута тугу да сатаан көрдөрбөт буолбута. Онтон хараҕын уутун соттон баран өйдөөн көөртө, бэйэтин бөһүөлэгин таһыгар киирэн олорор эбит. Мүкэ үөрбүтэ, туох баарынан дьиэтигэр сүүрбүтэ. Дьиэтигэр кэлэн хайдах муммутун ийэтигэр кэпсээбитэ. Онуоха ол бааһырбыт кус буолбатах, сымыыттаабыт кус Кини эйигин үөрэппит, соруйан чиэски сиргэ илдьэн кэбиспит. Аны кэһэй, солуута суоҕу эккирэтиһэн, билбэт сиргэр мэнээк барбат буол диэбитэ ийэтэ Мүккэҕэ. Кэпсээнэ аахта Майя Федорова.